Kachin ram KIA runbawi umnak Laiza khua ah tuahmi tlangcungmi hriamtlai pawl i tonnak cu tluang tein nihnih chung an tuah cang tiah theih a si. A nikhatnak an tuahmi ah zeitin caan kan hman lai i kan ceihmi pawl hi kan kalpi ning a si lai tiah fakpi in ruahceihnak a um tiah theih a si. Kawlram chung tlangcungmi hriamtlai vialte an tling dih nain Meila le Wah lawng an i tel kho lo. Meila le Wah an i tel khawh lonak cu Buhmuci Khun Uta an hal tikah pumpak ngandam lonak, umkalnak kongkau, harnak le holh kongkau, Kawl holh an thiam lomi pawl hi an chim tiah bia a leh hna. Tuluk cozah nawlpek in an i tel kho lo timi kongkau ah lunghrinh ding a um lo tiah bia a leh chap hna. Laiza khua i tonnak in chuahpimi cathluan pali a um i macu cathluan zohfeltu ah CNF Supreme Council Salai Lian Hmung Sakhong rian an pek tiah theih a si i ပြီးတော့ UNFC ကရေးထားတဲ့စာတမ်းရှိတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပြီးခဲ့တဲ့နှစ်တကယ်2012 September လတိုင်းရင်းသားညီလာခံတော့ကျွန်တော်တင်ထားတဲ့စာတမ်းရှိတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ WGEC နဲ့အစိုးရဖက်ဆွေးနွေးပြီးတော့အစိုးရဖက်ကနေပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ဟိုဟာတုံ့ပြန်နိုင်တဲ့စာတမ်းရှိတယ်အဲ့ဒီလေးကိုမှကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးမှာအဲ့ဒီပုံသဘောထားဆွေးနွေးပွဲအားလုံးကသဘောတူဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ဆွေးနွေးပွဲကတော့ကျွန်တော်အနေနဲ့ကဦးတိုက်ရတာအမတန်မှအကောင့်ဖက်ကိုဆန်တယ်ပြီးတော့အားလုံးကဖြစ်ဖို့ကိုချက်ချက်ထုတ်နိုင်ဖို့အတွက်အားလုံးကြိုးစားကြတယ်အဲ့ဒီအတွက်တော့မတန်မှကောင်းတယ်လို့ကျွန်တော်မြင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အာဘုံသဘောတူညီချက်ကိုကျွန်တော်တို့စုစည်းပြီးတော့9နာရီမှာကျွန်တော်တို့တင်ပြဖို့ကြိုးစားမယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီကခေါင်းဆောင်တွေကအဲ့ဒါတွေကိုအားလုံးပြန်စဉ်းစားပြီးတော့ကျွန်တော်တင်ပြမှာစုဖြတ်ချက်တို့ချက် Mah cathluan a chuahpitu hna pawl cu UNFC cathluan, WGFC cathluan, ENC cathluan, RCCS, SSA cathluan le KNU cathluan an si. Mah cathluan chuahmi kongkau ah KNU le RCCS, SSA chuahpimi hna cu WGFC nih an lungtlin lo ruangah an i ceihmainak a um ṭhan i kaphnih lungtlinnak a um ṭhan ruangah nikhat an peh chap rih lai tiah theih a si. Tlangcungmi hriamtlai pawl i tonnak hi lungtlin lonak a um len i a cheu hriamtlai pawl nih kahdaihnak lawng ceih a duhmi an um lioah ramkhel lei kongkau lawng ceih a duhmi hriamtlai phu pawl zong an rak um ve. Biatak tein an i ceih hnuah lungtlinnak an ngei ṭhan tiah theih a si. Kawlram cozah nih kuatmi cathluan chungah Panlong bantuk ton biaruahnak ti siloin federal bantukin ton biaruahnak um ko seh ti an ṭialmi ah tlangcungmi hriamtlai lei in lungtlinlonak a um tiah theih a si. Atu tlangcungmi hriamtlai vialte i ceihmai ning tein a ra laimi KIO le Kawl cozah i ton tikah KIO nih tlangcungmi biakam ningin lam an kalpi lai tiah The Mizzima cherhchan in thawng kan theih.